wiyacsr ma oasr Malem. Pacl ritpacpacn ma inge. Ohiyac luhn mwet kol. Ohiyac luhn mwet kol. Mwe rit se inge oasr in 1 Timothy 3 fuhs 1 nuh ke 7. Paul el lihksreni ahkuhtweyac in mwe rit se inge ke ohiyac luhn mwet kol. Mwet kol se muhtwacwacack na in luhngse insucu lal ac tuhkuh tuhkuh nuh sahyac in luti ac serve mwet lal. Mwet kol se el enenuh in moul na muhtahl, utuftuf, ac suwohs ye muhtuhn God ac mwet uh. El sa mahtuh in nuhnak ac ohiyac sin mwet uh. El enenuh in mwet muhta paht in kuhlwacnsap, kuh luhlahlfongi uh, in elan arlac kuh in kuhtanglah ma tuhkuh nuh sel uh. Mwet kol suc nuhnkuh kac. Sie mwet kol suc nuhnkuh kac. Puk kahsruh an oasr in Orekmayac, fuhs 36 nuh ke 42. Mwe lutlut se inge sruhmuhn ke sie orekma na usrnguck ma Peter el orwaclah in acn Joppa in ahkmoulyaclwack Tabitha, suc fahk muh el muhtwacn luhlahlfongi lal se, ac yohk pac kahsruh lal nuh sin mwet muhnahs ac suhkahsruhp. Ohiyac se Peter el oruh inge ahkkahlwemye lah wacngihn ma ac koflah yurin God, finne misac tiac kuh in kuhtanglah kuh luhn God. Sifac se ke Wednesday uh fahk muh, sie mwet kol suc luti puk. Sie mwet kol suc luti puk. Oasr Orekma chapter 18, verse 24 to 28. Mwe rit uh talks about Apollos, a highly educated, influential Jewish Christian leader, originally from Alexandria, Egypt, and a great friend of Paul. El oruh luti lal tiac etuh yohk ke Jesus Christ. However, a Christian couple named Aquila and Priscilla privately taught him about Jesus. Sifac se ke Thursday uh fahk muh, sie mwet kol suc porongo. Oasr ke Nehemiah 2 fuhs 1 nuh ke 8. Mwe lutlut uh sruhmuhn ke pacl se Nehemiah el utuck wain nuh tohkohsrah fuhlwact Artaxerxes. Fahk lah tohkohsrah el akihlen lah el ngwetngwet in sifacna ahsor. El siyuck sel lah efuh el ngwetngwet ohinge. Nehemiah el topukol tohkohsrah ac fahk lah efuh elan tiac ngwetngwet in ahsor ke siti se fihriyac. Tohkohsrah el siyuck sel lah meac el enenuh. Nehemiah el ngihsre sel tohkohsrah tuh elan lwelah nuh sel elan kuh in som nuh in siti sel ac sifil misac. El oacyacpac ngihsre tuh tohkohsrah elan sekuhlacna pahluh lal yurin governor nuh kwewa nuh in kroto in Euphrates ac oacyacpac askuh. Mwet karihngihn insack uh tuh elan lwelah elan orekmakihn sack ke insack uh in sang muhsaheack tempuhl, wi ac oacyacpac lohm luhlahp muhta we. Kuht lohng lah tohkohsrah el insese in kahsrwel ke mwe enenuh ac nguhsrah lal nuh kwewa. Lwelah mwet lutlut uh in sifil ahkacsmakihnye kuht mihsenge ke se mwet kol oruh ac wo se porongo mwe enenuh nuh kwewa luhn mwet lal. Sifac se ke Friday an pa sie mwet kol suc iwe. Nehemiah 4 fuhs 1 nuh ke 4. Sanballat governor lal Samaria, ac Ammonite officials ac pahngpahng Tobiah, kasrkuhsrakwack in sramsram ac ahkkolukye mwet Jew, elos lohng ke muhsah luhn wo Jerusalem. Kahs orekmakihn inge ma in ahktoasr ac ahkmuhnahsye orekma luhn mwet Israel. Tuhsruhk pruhe lal Nehemiah, God luhn liye ac sang kuh nuh sin mwet ah, ahkkolukyelos ac ke insewowo orekma lalos. Pa inge fokoko, pa inge fokoko ma se po Jerusalem. Lwelah kuht in oruh orekma lasr nuh sin God ke suwohs ac ke insengan. Pacl nuh kwewa in moul lasr, el esam in pruhe in sang kwewa mwe enenuh lasr nuh sel. Sifac lasr ke Saturday fahk muh sie mwet kol sa kuhlwacnsap. John 13, verse 3 to 17. Mwe rit se lasr inge sikyak ke lwen mwet lili Passover. Kalmacn mwe rit se inge sruhmuhn ke Jisus el ohlacna nien mwet tuhma lutlut. El etuh tari lah pacl lal fototo me ac kuh nuh kwewa, God El sang tari nuh sel, el etuh lah tukun ma nuh kwewa sahflah, el ac fohlohklac nuh yurin Pahpah tuhmal. Mwet tuhma lutlut elos suhfalkihn ke Jisus el oruh ohiyac se inge ac ol niyaclos, ke srihpen elos pahnglol ma mwet luti ac leum. Jisus oruh nuh selos ac ahkkahlwem luhpan luhngse lal nuh selos, symbolize ultimate love. Elos in puhsisacl ac luhngse sie sin sie. Jesus stated in verse 16, "Very truly I tell you, no servant is greater than its master, nor is a messenger greater than the one who sent it." El oacyacpac fahk, tuh ac fah mwe insewowo nuh selos, kowos fin moulkihn. Lwelah God in moulkihn nuh selos in puhsisacl oacna ke Jisus el oruh nuh selos. Ac in ahkuhtweyac pa inge, met liki nga oruh ahkuhtweyac luhk ke mwe lutlut uh, ngan sifil fahk sifac lasr uh, pa sie mwet kol se ahkkweye, sie mwet kol se ahkkweye. Nga luhngse pac sang kuloh sin God ke pacl uh lwelah nga sifil fahkwack kahs lal. Ehud, el pa second judge luhn Israel ke Old Testament, el pa ahksukohsohkyelah nuhtin Israel liki kohs lalos in acn Moab ke lusen yac 18. Tukun el misac, elos forlah oruh ma koluk ke muhtuhn God, ke ye muhtuhn God. Pa elos alu sin god sahyac. God El eisaclos sang na in kolyuck lal tohkohsrah Jabin, mwet luhn Canaan, suc leum city Hazor. Sisera pa commander ke army lal tohkohsrah Jabin. El ahkkweokye mwet Israel ke lusen yac 20. Ohinge elos tuhng nuh sin God ac suk kahsruh. Elos tuhng nuh sin God ac siyuck ke kahsruh. Deborah el judge se luhn mwet Israel, el oacyacpac sie prophet luhn God, the only female judge in the Bible. El muhta ye palm tree soko se elos pahngon Palm of Deborah, oan oasr inmahsrlon Ramah ac Bethel, fineol uh in infacl Ephraim. Mwet Israel inge elos som nuh yohrohl elan oruh nuhnuhnkuh nuh selos, oacyacpac sang or provide spiritual guidance nuh selos. Deborah el kaksakihn, Deborah el kahskahs nuh sel Barak elan som orani 10,000 warriors in weluhl som mweun laenuhl Sisera. Barak el aluhluhl in muhkwena som, pa fahk ke fuhs 8, fahk muh, na Barak el topuk ac fahk, nga ac som kom fin wiyuc, tuh kom fin tiac wiyuc, nga ac fah tiac som. Ke srihpen fosrngah ac muhnahs nuhnak lal Barak, ac tiac akihlenyuck el ke kuhtanglah lal. Elos tuhkweni som na Kadesh, orani 10,000 mwet in mweun, ac elos utyak nuh fineol Tabor. Fuhs 14 fahk, Na Deborah el fahk nuh sel Barak, Fahsruh tuh Leum God El kol kom, mihsenge El asot kuhtanglah nuh sum facl Sisera. Na Barak el tufoki fineol Tabor me, wi 10,000 mwet mweun, mwet mweun lal. Elos som in mweun, Leum God El arulacna 10,000 mwet mweun lal. Weluhl Barak, ac ke srihpen puhlaik lal Jael, el uliye Sisera. God El oacna ahkolah tari som lal Barak, ac oruh usrnguck lal in kuhtanglah, ac tiac ahksukohsohkyelah kuhtanglah, ac ahksuwohsyelah tuhlihk nuhtin Israel. Ac ahkos lah tiac etuh lah meac sikyak, fosrngah, aluhluhl in pacl wo ac pacl koluk, ac in sang ma nuh kwewa nuh sin God, mweyen El pa kol kuht ac karihngihn moul lasr. Pa inge ahkolah srihk luhk ke mwe lutlut uh, nga etuh muh fin oasr ma se nga puhlakihn, pastor kuh mwet luhn church kuh prestuhn ac fah kahsrwe ahkuhtweyac. Sifilpac wi kowos. Pwacye lah orekma luhn God uh tiac kuh in luwaclah kuh kawaclah. Pa nga tuhkuh tuh nga nihkihn lah meac sikyak ke puhlan pacl se nga tuh wi kowos ah. Oacna muhtwacn kahto in liki na met ah. Upac lah sharon lom yuruwos, nga liye ngosngos in fuhwos, israsr lowos an arulacna kuhlwacng. Very uplifting. Kuloh ma luhlahp ke ma lal Tikin Maris pa lwen mihsenge uh, mwet kol inge oraclah kwewa. Na ke nga oacna church uh, nga eis pacl uh in kaksakihn God ke mwet sropo lasr ma el tulohkohnak in sropo orekma lal fin acn se inge. Ac wi mwet pa inge ohiyac luhn mwet mahtuh ma kahsrwe kuht. Nga akihlen mwet mahtuh lasr inge, fin wacngihn Nelu se ma, Meko ma, ne Merisi ma, kowos kwewa. Kowos fin wacngihn kuht arlac mahngosr. Mukwikwi lasr uh kuht ac tekihn fal kacsr tuh tiacna oacna. Kuloh ke oasr lowos uh. Tuh kahs se ma mihsenge inge pa kuhtanglah. Victory se inge oasr tari. Pa mwet kol el fahk inge. Mwet Malem inge onkakihn muh, fuhkah wolacna yac engan se ma finsrak ke inge. Jisus el pilot lasr ke soko inge. Kahto na pwacye on luhn mwet Malem inge, lah suc kampare. 7, fuhs 1.